Madoda, nalibala into ebaluleke kakhulu. Ndiyacela bafethu xa ungakhange uaplaye, yabo, khange ufune isikolo, khange wenze nix, yabo, ubone into ethi awuzubhasa. Ndiyacela ungayi uyofuna isikolo uzazi ubune level 1 we-maths. Nantso kumnqantsonqa bafethu, because i-late application mostly amaxesha amaninzi zidinga abantu abane-mathematics. So uba ngaba zangu-apply, qiniseka uba uno-level 5 we-maths, isiNgesi, i-maths sisiNgesi level 5, okanye ke at least ungu-level 4 we-maths. Hey, kodwa ngeke i-maths yakho funa ube ngu-5 xa ungazange uaplaye kuze usifumane isikolo, at least u-level 4. But isiNgesi sakho masibe phezulu xa ungazange uaplaye. Ndandidla ngokuthi ebantwini, aplaya noba awusithembanga, ngoba inkosi inendlela yayo. Inkosi inendlela yayo. Khona umntanam apha ondibonise izizathu zakhe izolo, upase kakuhle kakhulu, and yena kodwa shem yena wayesithembile, yabo. But iwari yam, ngaba wasifuna isikolo? I doubt uba wasifuna isikolo. Kodwa ke uba zange usifuna isikolo, ndicela ungahambi uyofuna isikolo ungenayo i-mathematics. Sifuna izibalo, sikutshekitshe apha phezulu uba uhlikihlile na, uyakwazi na ukucinga, yabo. So bafethu, ndiyaniyala mani, ndiyanazi uba ngaba nifuna ukuhamba niyofuna isikolo, kodwa uyazazi uba awuna-maths, uno-15% we-maths, kodwa uthi uyofuna isikolo uzothathwa yaphi mfethu? Ngoba kodwa nina ama-2000, kodwa shem nindwebe njako nix niphethe. Okay, sorry, ndanithanda kodwa bafethu 2000 ndanithanda bantwana bam.